Bonjour à tous, très heureux de vous retrouver à nouveau sur la radio qui mouille le maillot ce jeudi pour parler de sport et nutrition. Aujourd'hui, notre sujet, c'est bien sûr Maniglette. Oui, qu'est-ce que c'est? Vous allez découvrir justement notre maniglette et toutes ses vertus thérapeutiques. Buffalo Lambert et Maître Asiale sont avec moi en studio, sans oublier nos autres collaborateurs James Kekou, James Ekekou, voilà, James Doudi et Kekou Damaozan. Kekou Damaozan sera avec nous bien sûr par le biais de téléphone. Théo Ajavon la mise en onde derrière la caméra pour vous permettre de suivre cette émission sur notre chaîne YouTube Sport FM TV et l'homme à devant. Bonjour Buffalo Lambert. Bonjour Romao. Bonjour Ndi Maître Aziale. Ndi Ahometo. Ahometo fon lo. Ɖeviwo dɔn nyuie ɖe lo. Akpe akpe akpe. Nyisɔ ɖa be dɔ. Dɔ nyisɔ lo. Tivietɔwo ɖe. Wofɔ keke. Nyawoe zɔn yɛ. Yoo. D'accord. Egbe mi be mi la pɔnpɔ so ataku ŋuti. Mi yɔ ŋkɔa le evegbeme o ataku. Ataku yɔna ne. Ataku ŋutɔŋutɔ. Enyo minɔ miagbɔ minɔ todzikpo ne miagbe se nu koe mia mi da gblɔ so ataku ŋuti. Buffalo Lambert, Maniglette justement, Maniguette. Maniguette. Voilà, Maniguette. Oui. Maniguette, c'est le nom de notre ataku. Alors, qu'est-ce que c'est, c'est quoi au juste? Avant de commencer l'émission, je voudrais dire un bonjour aux auditeurs, aux auditrices et les grands vieux qui nous écoutent actuellement de l'autre côté. Donc, voilà. La maniguette, cette ataku, cette épice est originaire d'Afrique. Ataku, graine de paradis. La maniguette est une des rares épices. C'est un élément important dans la pharmacopée traditionnelle africaine. Le jus par excellence de Imhotep, le père de la médecine mondiale. Ataku, la reine des épices à consommer dans nos nourritures presque tous les jours. Vu le niveau de ce médicament déposé par la nature et exploité par Imhotep, le génie inégalable depuis plus de 5000 ans, je vous conseille de boire le jus de Ataku ou le jus de Maniguette. Waouh, Maniguette, on va apprendre beaucoup de choses sur cette épice-là. Oui. Voilà, d'emblée, je me demande, mais quel apport thérapeutique Maniguette peut apporter à la santé? Ataku ou Maniguette, les Hounons savent de quoi je veux dire. Les gens ont peut-être peur de ça, mais c'est une erreur. C'est des épices que la nature nous a laissées. Ataku, c'est riche en tanins. La maniguette est aussi appréciée pour sa forte teneur en sels minéraux. Ceux qui ne veulent pas consommer de la viande, c'est Ataku qu'il faut consommer. Parce que ce que vous allez trouver dans la viande se trouve dans Ataku là. C'est pas seulement les Hounons qui prennent ça pour faire comme on nous a montré en fait un côté négatif de cette épice, de l'épice Ataku. Raison pour laquelle, avant de prononcer même le nom de l'épice là, on a peur. Oui, oui. Parfois, on a honte de dire que je Non. veux Ataku. Non, on ne doit pas avoir honte de ça. Ataku, c'est un médicament que Imhotep utilisait il y a plus de 5000 ans pour guérir des malades. Ataku, je dis, sur le plan nutritionnel, ça ne doit jamais nous manquer dans nos cuisines. Les femmes qui m'écoutent actuellement là, préparez Ataku pour vos maris et vos enfants. On va aller en profondeur tout à l'heure. C'est aussi un puissant antidote. C'est-à-dire quelqu'un qui a eu des morsures de serpent. Nous, on utilise Ataku pour faire ça. Ataku, c'est aussi un puissant régulateur de... Toutes les femmes qui ont des problèmes de règles douloureuses, allez chercher Ataku. La nature sait pourquoi il a mis, c'est-à-dire l'épice Ataku déposée, hein, dans le monde ou dans la nature pour que nous puissions travailler avec. Si vous avez des problèmes de règles douloureuses, Ataku est efficace, un pondérateur efficace de lactation. Sa racine cuite dans l'eau bouillante agirait sur la stérilité. Ceux qui veulent avoir des enfants. Mais utilisez Ataku, Ataku, la maniguette, c'est la reine des épices. Moi, j'adore ça. Je consomme ça presque tous les jours. En Occident, ils n'en ont pas ça là-bas. Ils sont obligés de venir payer ça chez nous pour aller là-bas. Et ils ont étudié ça de très, très près. La maniguette fait Office de substitut au poivre et au poivre noir et entre la composition de certains alcools. Les alcools, c'est-à-dire l'alcool que vous buvez, ataku est à la base de certaines, pas tout, hein, mais certains alcools ataku est à la base de ça. Les feuilles et les racines sont les garants d'un sommeil réparateur optimal. Ataku réduit la fatigue, un atout vital, vitalité pour les hommes et les femmes. Ataku permet de stimuler la libido et retrouver le désir sexuel. 10 graines mélangées au miel. Bienvenue, les femmes seront heureuses dans leur foyer. Maniguette, Ataku, utilisez-moi ça. Ce n'est pas réservé seulement pour les non. Nous allons parler de ces mélanges-là, comment utiliser Ataku dans nos nourritures. Mais Maître Aziane, nkele gblẽzã abe le mía gbɔa, ne wobe atakua, taflatse amewo te yɔna nua be ŋkɔ. Ne woyi asime tsã wo da vɛ ƒlea, esi wole do dali ɖe tome na amea, asɔ nu ɖo ɖe atogbe na be ne kuku ma ble ataku. Nke ŋuti enua be ŋkɔ ŋutɔ yɔyɔa dzo ɖina vɔvɔ̃ tutu gbã o. Medakpe ɖe míaƒetɔ ete tsɔ nu ya va mɔ ya dzi gbea. Ela dzɔ dzi nam be ame yiwo ke mesena radio ya tsã oa alo wireless ya ŋkɔ tsã le didiƒe oa, ne wote gogo wireless ya ne woase enyati ya. Medakpe. Nyawo yɔna be Maître Aziale. Metso Asɔme Davie. Vɔa tsitsa ko ame gbogbotɔ yɔna. Voilà. Ema le gblɔ ataku na ame ɖewo se vivia, wobe abosam ŋutɔwoe zãna ataku. Mi abosam ŋutɔ mele anyigba dzi o, abosam mele anyigba dzi o. Abosam ye nye míwo ŋutɔ amegbetɔ yiwo ke le tsitre ŋu yi ma, ye nye abosam. Wobe ne bu seawo ŋuti kpɔ, bu seawo ŋuti kpɔ. Ataku. Ataku nye nu xɔasi yi ke mi meɖo la vɔ̃ nɛ o gake vɔa mi vɔ̃na nɛ. Le biavia se bena nu ka ti mi dza yi ƒle ko mi vɔ̃na nɛ ɖo ya alo madzi be ayɔ ŋkɔ ame ne se be ya ƒle ataku o. Magblɔ ko be mi le mía ɖokuiwo hem ɖe megbe dome alo kpɔkplɔ ya te ke wotsɔ mi yia ye zi mía dzi be mi mete yɔna nenem ƒe nua be míaƒle o. Ame aɖewo dza kura ne be ƒle dza ɖewo blanɛ kaka ava nɔ wlam ɖo ɖeke dza ba nu ya vɔ. Nye ya ne meyi asime via dza ƒlea enye na dzidzɔ nem be medza be ƒle ataku. Fofo ɖome o. Ne le fɔ ŋdi kanye ɖe dzi le nutsi tutu gbã. Ne la nyua edzro nye ya be nu gbãtɔ yi ke la sɔ de numea la tsɔ ataku ade nume kui eve alo kui tɔ̃ aɖu ami be tsia. Ede mía dzi blibo ŋutɔŋutɔ. Donc mate sɔ ɖɔ li pleŋgota sigbe aleke wɔna pleŋgota ŋdeke mate sɔ ɖɔ li fa. La te wɔ pleŋgota tsã awɔ ataku tsã problème meli o. Nu zozo ame eve wɔn lo maître. Menye be le alɔ ame evea kaka te ɖe nume zi ɖeka o. Enua me ne nɔ kɔ lo ŋuti le bie zi ɖeka ɖo. Le fɔ ma te le tsɔ ataku le de nume le ɖui kaka le mitsia vɔ. Si be miti ewo wuiatɔ̃ megbe nea agbate tsɔ pleŋgota. Ame eve nyakpa me wasɔ ɖu fa. Agbasa ɖu fa. Enyo. Wa ma tsaka ame eve ya enu me la xɔ abi na. Ne wo ŋutɔ le atea tsaka ame evea ɖe dukɔa. Ya, Et puis, pleŋgota, consommation de 7 jours, il faut s'arrêter. Il faut s'arrêter. No gbɔ kɔsi ɖeka kpa nɔ te gba yi kɔsi ɖe ame eve yome ɖo kpa. Lagbawo nu ya. Ataku nye nu yi ke kafla míanɔ yiwo ke le todzi vivia wonya nu yi gblɔ mi le. Nu ka ta na ame vɛ dzi vi? Ame vɛ dzi vi. Enu tutu gbãtɔ mi gbe kplɔ aƒe ko nu tutu gbãtɔ miawɔ ne nye be miawo ŋka miatu ataku. Atu ataku. Ame aɖewo kɔnɛ ɖe tsi zozo me. Ana ame la nu. Vɔ yibɔwoe nye be wotona ataku kɔna ɖe soɖabi me. Soɖabi ŋutɔŋutɔ lo menye be atiketɔ yi ke mi va dzina ɖe asime lo. Woaku kɔpu ɖeka na nyɔnua ba no tutu gbã. Ke ŋgbɔ la va wɔ tsi nɛ. Nu ka ta wowɔnɛ ɖo? Mi ɖo la bia nuwo gɔme. Mía tɔgbuiwo menye aɖaʋatɔwo nyo la. Woatsɔ mɔ dze nua ŋuti ɖo ɖe ye wole zazã. Ataku nye nu xɔasi ne nyanye ɖeka le mɔa dzi fii. Vɔ ne megblɔ via, wogblɔ be hɛn egbea yewo dzesi yewo kpɔ Maître Aziale sɔŋ. Ee eva ɖo vɔ. Menye nenema yo. Meme fada gãgãwo wozãna ataku. Fada gãgãwo zãna ataku. Woate atsɔ ataku ne via be yewo yi ɖe no. Tsɔ waleke waleke vɔ. Wonya koko be dɔ ya ke le loma ataku ikoe la te ade nɔ ɖe lam. Edana dɔmedɔ ŋutɔ lo. Ataku dɔmedɔ. Dɔmee le ɖuwòm o. Ee, nyɔnue le ɖo. Ee, Medakpɔ dzinua. Ɛɛ, kɔa, ɖe akpɔ dzinua, kɔa amewo ke le kɔa anya be ame ya dza kpɔ dzinu alo edza yi gbɔto. Nene míatɔwo gblɔ nɛ ma. Ne le numa zã ma o. Gbã ne le ataku zazã ma, ee, akpololoe, ame ɖe ne be ame ɖeka ma tsɛ. Ela sesẽ ŋutɔ keŋ be wòaɖe fu nɔ. Atafu, ataku oho, atakua eklɔna dzibitome tsã na ame. Míaƒe dzibitome. Eklɔna dzibitome na ame. Ataku ma kea, xexlẽ nɔnɔmewo le eŋuti. Menye be le ayi voduƒe be ne wotsɔ ataku nɔ, ataku ma nɔnɔme le eŋuti. Ne le yi ɖo ɖe ɖe mea, anya nu yi ke be nu ɖe gbɔgbɔ me. Míadzo nɔ fia ko. Nina ame ɖewo gblɔna be ne le nye ataku ƒe xexlẽmea, ke nu yi ke le be yeawɔ kple ya, wɔe. Wogblɔna nya bubu nɔ. C'est-à-dire, enua ŋutɔa, ŋkɔ ya ale sia na ame gbogbotɔa, wovɔ̃na nɛ be ne yedza va ƒlea, wola gblɔ be yenye egodotɔ alo xexeametɔ. Wow. Edɔ gbogbo le ŋuti be wɔna ke ame sia ame ɖo la ɖoe. Wole via wole wɔ yi be wɔtɔ wɔm dada ɖe. Ne le yi ko la ƒle. Ne dzogbɔe le be yeanu le akɔe ɖe me fa. Detsi le ƒo le akɔe ɖe me fa. Se wa te sɔ ataku wa te sɔ ɖɔli nu sɔ ɖɔli nu xɔxɔe teƒea sɔ ɖa nua. Nu xɔxɔe ŋutɔ tsa le nu xɔxɔe tsa ne yi me nɔ fa atakua tsa ne yi me. Ɖe sia ɖe le wɔ yi be dɔ vovovovo va le yi. Edɔ yi ke nu xɔxɔe dza wɔ ɖe nuɖuɖu me nɔ wa. Eto vo na ataku be dɔ yi ke be dza wɔ. Maître, egbea ŋda nɔ gbɔ ŋutɔ kom lo. Ŋdza me nɔ ŋuti. Oh, before lo ya ne nɔ fu ba nɔ kpɔ mi gɔ we. Est-ce que so ataku sɔ le ɖa nu le ɖua ɖe, nɔna me ke ɖa te nɔ eme na mo. Bien. Ne so ataku sɔ le ɖa nu le ɖua, tutu gbã le le gbem ɖe adɔlekui ɖewo ya gbɔ carrément. Ye woawo magba gogo o. Si be adɔmedɔ loo, eƒume be nu ya ɖewo loo, míabe fu yiwo ke nɔna mía ŋuti ŋutɔ tsa kura ela se ŋu alo agbaze me dɔ wluiwlui ɖewo ke ava agblẽ agbaze ŋuti na woa, ela sesẽ ŋutɔ keŋ gbɔ la va ɖe fu na wo. Ne tsɔ le ɖa nu le ɖua. Alo le wɔ yi be poudre, alo yi be wɔ da ɖi atui keke koa menye be la ne ne enu tum le asiwòa, ate atsɔ yi me atui ba nɔ gama nɔ la tsɔ da ɖi. Nɔ zã. La nɔ kpɔ ame tsa le zã yevuwo be nuɖuɖuwo. Ne miawɔ kɔsiɖa ɖeka kpɔ bena ɖe zi nene le ayi kɔdzi alo zi nene le aƒle atike ɖe pharmacien. Ataku nye nu xɔasi ɖe ŋutɔŋutɔ ke mi meɖo la agbem le gbɔ be ya nye ame aɖewo tɔ, menye ame aɖewo tɔ ao. Mawu nya nu yi ŋuti be wɔ atikutsetse ma da ɖe anyigba ya dzi ɖo ne agbetɔ ƒomea be no zã. Enyo, enyawo ɖe mi da biɔ maître. Henɔ nu si vi ɖe keŋ gbɔxɔe. Keŋ gbɔxɔe míagba trɔ yi dzia mi ɖo ŋku ɖe míabe toɖɔɖawo ne fifi mi va le lé mía mi le se Sport FM be mɔa dzi mi lea eye mi le wɔ sport et nutrition. Egbe be wɔna tɔxɛ ɖea mi le pɔmpo so ataku ŋuti eye maître Azian le ɖe gblɔ zã ɖea be atakua eɖo asixɔxɔ gbogbo ɖe le dɔléle be akpa dzi ne wòle ɖuia ela kpe ɖe ŋuti o. Amewo ko adɔme dona ƒona veve ɖe ŋutɔ ne wòzãna atakua ela te kpe ɖe ŋuti o be adɔme ɖuɖu ya ela nɔ te nɔ kudo míanɔ alo míanɔvi koe no da kpɔ dzinua eɖena fu nɔ wonanɔ te apa ŋɔ me nanɔ do ŋku nɔ kaka ataku ya tsã la te kpe ɖe ŋuti vɔ zã ɖe maître Azian la va tamunyɔ la wɔ kagba me na mi leke wòle te zã atakua na be ne ya tɔ me le do ŋku nɔ ha ba te nɔ te adɔmea na wò alo míanɔvi koe no da kpɔ dzinua woɖuna ya vi ɖa leke atakua la te kpe ɖe ŋuti ɖo. Bifalo Lambert, tu évoquais à l'instant les vertus des racines et des feuilles de maniguette, maniguetier ou c'est pas trop. Alors, parle-nous en profondeur de ces vertus, les racines et les feuilles. Roméo, Atamenku, l'œil de la nature. Ah, d'accord. Mon professeur en Australie, il appelle ça comme ça. L'œil de la nature. C'est-à-dire, moi, ou Ah, d'accord. Ataku, atamenku. Si va ne mi gblɔ na sa be dɔntsi. Dɔntsi, be dɔkpo ya dzo dana. Nya ŋutɔwoe trɔ le gblɔ nene lo tafla tsɛ mi be nene míawoe le gblɔ be dɔntsia edɔntsi ye Mawu wɔe ɖo xexea me. Voilà. Isi atakua ata. Atamenku, l'œil de la nature. C'est-à-dire tellement il voit tout, il guérit tout. C'est-à-dire quand on dit atamenku, c'est côté spirituel. C'est le maître, c'est ce que je dis. Nyomi gblɔ ataku ko. Atamenku, l'œil. de la nature. Roméo, moi, je n'ai pas honte de mes cultures, de mes racines, de mes civilisations. La culture africaine ou bien la spiritualité africaine, nous avons besoin à Takou à tous les niveaux. Que vous soyez croyant, mécréant, religieux, tout ce que vous voulez. Parce que l'épice qu'on appelle Atakou a beaucoup de vertus. En Afrique de l'Ouest, on lui prête des vertus aphrodisiaques qui est prouvé scientifiquement. Donc chaque homme, que tu sois prêtre, pasteur, tout ce que tu as besoin d'Atakou à certain âge. Ou du moins, il faut commencer dès maintenant à consommer ça. Roméo, nos autorités ou les prêtres ou les gens qui font la conférence, qui mettent des lunettes, le secret pour Atakou, si tu veux laisser tomber les lunettes, c'est Atakou qui fait ça. Je ne vais pas dire comment, mais c'est Atakou qui fait ça. Les gens ont des problèmes de troubles de vision. C'est Atakou qui fait ça. Donc, qui que tu sois, tu as besoin d'Atakou que Dieu a créé. Elle est utilisée comme remède contre l'impuissance et les troubles de l'érection. Tout homme africain, asiatique, européen qui a des problèmes d'érection, Atakou est là pour toi. Mille fois mieux que les médicaments à la pharmacie sans effet secondaire. Atakou. C'est pour ça que je dis, même si tu es pas prêtre, tu as besoin de ça. Moi, on m'a appris à utiliser Atakou. Ce n'est pas un Africain. Lors de ma formation, c'est mon professeur australien qui m'a appris à utiliser Atakou. Je dis, vaudou monu le mia bois. Fous-moi la paix avec ton histoire de vaudou monu. Ça là, c'est un médicament ici. Donc, laisse-moi t'apprendre, t'éduquer. Et après, quand tu arrives au Togo, si tu ne veux pas en parler, c'est ton problème là-bas. Donc, on est là sur ça aujourd'hui. Je rends d'abord un vibrant hommage à mon professeur australien qui souffre actuellement, qui est à l'hôpital. J'espère qu'il va s'en sortir comme il a l'habitude de le faire. L'âge très avancé. Très avancé, 125 ans. Ce n'est pas à la portée de tout le monde. Donc, Atakou, c'est pour soigner certaines maladies comme la rougeole, la lèpre. Vous voyez, c'est-à-dire des maladies lourdes et les vers intestinaux. Elle possède des propriétés stimulantes, diurétiques, digestives. Quand quelqu'un se lève tout le temps, mais j'ai la constipation, bon, quand tu ne manges pas bien, hein, Atakou va te faire une pyramide alimentaire dans ton ventre. Et tu mélanges des choses, tu manges Atakou, lui va aller régler tout ça là-bas. Elle est comme le foie. Le foie, c'est prouvé aujourd'hui, 500 fonctions pour le foie. Atakou a beaucoup de fonctions aussi. Donc, les deux sont comme ça, sur les mêmes lignes. Tu ne manges pas bien, tu manges Atakou, il va te réguler tout. Donc, à ce titre, la maniguette, comme on l'appelle en français, est souvent utilisée pour soulager les désordres intestinaux, ballonnement, flatulence, infection. Infection, quel que soit son niveau, Atakou est là pour faire ça. C'est savoir utiliser. La bonne nouvelle, c'est que tous les groupes sanguins, sans exception, peuvent utiliser Atakou. Ça, c'est très bien. Donc, quand vous avez même des brûlures de l'estomac, Atakou est là pour ça. Les guérisseurs africains s'en servent aussi pour traiter les migraines, la fatigue passagère et le stress. Atakou est capable, si vous êtes fatigué, Roméo, si tu veux faire le journalisme dans un village quelque part, tu dois marcher plus de 20 kilomètres. Le secret que je vais te donner ici aujourd'hui, c'est de mélanger Atakou. Tu prends 10 graines, tu mets une petite cuillerée du miel, tu écrases Atakou, tu mets, pour voir si tu vas... Les jeunes qui sont là-bas, tu vas les défier pour la marche ou les sports. Pendant 30, c'est-à-dire tout le parcours là, tu vas être toujours devant avec ta caméra ou avec ton micro et Romo, il te suit. Et l'homme à devant. Et l'homme à devant te suit avec sa caméra, sans fatigue. Donc, au lieu d'aller prendre, vous appelez ça quoi, Viagra. Moi, je vous déconseille de prendre Viagra. Venez prendre Atakou, vous avez honte. Quand vous allez au marché pour acheter Atakou, il faut dire ça à haute voix même. Parce que c'est un médicament, celle même qui vend ça ne connaît pas, ne sait pas de quoi l'épice est capable devant elle. Elle ne sait pas utiliser. Alors que c'est dans le temps de l'Imhotep, lui, il avait même recommandé, celui qui a créé la médecine que nous tous on utilise aujourd'hui, hein, les Blancs, les Noirs, les Asiatiques, tout, celui qui a créé la médecine africaine, ça, la médecine mondiale, Imhotep, il avait recommandé ça, la première pharmacie qu'on a créée dans le monde, c'est Imhotep qui a créé ça. Quand tu rentres là-bas, tu trouves Atakou dans la pharmacie. À l'époque, il y a plus de 5000 ans. Celui qui a créé la pharmacie, c'est lui. Ataku était en vente dans cette pharmacie à l'époque. Mais pourquoi on a enlevé ça? Donc il y a certaines choses qui nous énervent parfois parce que c'est africain. Tout ce qui est africain là, c'est mauvais. Tout ce qui est bon, c'est chez les autres. Suivez mon regard. Je pas dire, on va dire que je suis raciste. Donc Ataku, elle possède des propriétés stimulantes, comme je le disais tout à l'heure. Ça soulage les désordres intestinaux. Donc, Ataku, pour nous, c'est aphrodisiaque, comme je le disais. C'est très bon. Quand vous avez des problèmes de rougeole et autres, la Ataku est là pour vous. La maniguette, l'épice qu'on appelle Ataku, quand vous avez dans les veines, quand le sang ne circule pas bien, quand vous avez des caillots sanguins, quand vous avez, mon maître vient de dire tout à l'heure, hernie à lui. Mais quand tu consommes, normalement les hommes, c'est-à-dire, je demande, je fais une recommandation particulière à toutes les femmes, donnez ça régulièrement à vos maris. Ils ne vont jamais avoir le problème de hernie. L'homme qui consomme Ataku régulièrement ne peut pas avoir ce problème. Mon professeur appelle ça les graines de longévité. La preuve, lui, il est là jusqu'à 125 ans. Moi, je ne sais pas si je peux en arriver là. Donc, c'est vraiment, eux, ils appellent ça les graines de paradis. Les graines de paradis. Ce n'est pas donné par hasard. Et les graines de longévité. Dans ce domaine de santé, notre domaine de santé, à Takou, nous en avons besoin énormément pour traiter beaucoup de pathologies. Il y a beaucoup de choses qu'Ataku fait que je ne vais pas dire ici. Il ne faut pas oublier qu'Ataku est capable même de guérir des maladies métaphysiques. Où tu disais tout à l'heure à Maître de ne pas aller sur ce point-là. Mais je pense qu'un jour, il va falloir invoquer ça ici. Il y a deux maladies. Hein. Quand les gens viennent te voir, il y a la maladie scientifique qui est facile à guérir. Il y a la maladie métaphysique. La maladie métaphysique, mais Ataku est là pour ça aussi. Mon autre professeur, c'est une dame, elle a 73 ans. Ah, on nous fait signe que Kekou Damaozan est avec nous. Bonjour, monsieur Kekou. Bonjour, mes frères sur le plateau. Comment va Kpalimé ce matin? Kpalimé va très, très bien. Kpalimé vous dit bonjour. En nous recevant les bonjours de Kpalimé. Kpalimé vous remercie pour le thème d'aujourd'hui. Ah, Maître Vialé. Fofo. Donc oui. Moko gbono après me. Kere. On tore. Le kangbe. Akpe. Le kangbe. Akpe akpe. Oya keke le kangbe roa. Oh, atakule. Ah, oh, mi darada le diema. Alors, ma devant les filles, elle est pas où. Je dis là. Et le dog beno et Mianovi James qui est venu là. Le dog. Le guerrier. Oui. Ça veut dire là. Dans son grand frère. Oh, problème là. Et que ma gbe me ma gbe français gbe me alo anglais me. Alo spanish. Egbe we nya ele to he. Mi ado gbe quoi. Yewa. Ah, OK. Et Mianovi in anglais or English or you na takube seeds of paradise. Fruit of paradise. Fruit of paradise. Seeds of paradise. Paradis beku. Donc amana Mianovi church to go no le gila paradis wa go go ataku. Paradis we tike ko la player e ni ataku. Nous ataku pour la paradis. Paradis ado anyigba di fi di kovele. Paradis mle aya me la fi ko. Eh mule kaje. Eh gongongo. O kaji yo sindori to. O mi le kaji ko. Mi le to mi o to le sen ko dagbla. Eh magbon eh lãmesẽ be akpa dzi yi ɖe ke míava yi gbɔgbɔme be akpa dzia. Lãmesẽ be akpa dzia, ataku wɔna nu sugbɔ ŋutɔ lo. Ataku wɔna nu sugbɔ ŋutɔ ke míate gblɔe kpata vɔ le émission ya me. Nɔvinye lãmbe egblɔ gbogbotɔ eye nyama va trɔ va te gbe ɖo ɖewo dzi. Ke wogblɔ be ebele gblɔ be dzra libido ɖoa. Eke dzi míatɔgbuiwo ko Ko wonɔ anyi sã wa, woɖe srɔ̃ gbãgbã o. Nu ka ŋutie wosina vɔ wogba dzina vi o? Nya ƒe tsitsa nyi. Paix à son âme, Docteur Sebi. Oui, le grand. À l'âge de 80 ans, egba dzi vie. Egba le ya gba dzi wu keŋgbe we kue. À l'âge de 80 ans, eya ne mi ɖo ɖeviwo gbe ɖo, ya nye dzesi ɖevi ɖewo lo moins de 30 ans, wova kpɔ be papa be yewo nua ŋgba le si le nyo ŋgba le dɔ nyo lo. Ha. Ataku ne míanɔ no se nyuie ɖe be atakua no nɔ do nuɖuɖu me. No nɔ tui da ɖe woanɔ sɔ nɔ wɔ nuɖuɖu be nu woanɔ ku ɖo zogbɔn me. Wòla te tui en poudre ŋutɔ tsã kpoa akui do nu me. Xɔ gativi za ɖe kpo nu gativia kekeŋ lo. Esugbɔ ŋutɔ ɖo eɖo ŋusẽ ŋutɔ. Eya eɖo ŋusẽ ŋutɔ. Ame kewo be nua ŋgba le si te oa. Ee, no sɔ ataku sɔ tsaka ŋɖe be sɔ ɖe sɔ da ɖe ɖe dzi kpoa ewa problème dzɔ nyɔna ma gba da lɔ da mo. Edzrana dzi ɖo edzi edzi ehuna míava alter kudo kano fi ke hu to na wa no gblɔ be ame ɖo AVC a no se nyuie ɖe mi se va de wa gbɔ be no le zẽ AVC mle na ame lo ŋkɔ le yɔ be AVC kudo crise cardiaque mle na ame o. Ataku wɔna nu ke piment de Cayenne wɔna no zãna piment de Cayenne tsã woma ɖo crise cardiaque AVC o lo. Eye míaɖe ati atukpa me be nyawo míatrɔ yi gbodome. Nɔvi ya gblẽ tsã sã. Lambert, tsitsa wa se ŋutɔ lo. No yɔ. Mɔ keke tɔ da lɔ me na woe. Xɔ ke mate xɔa. No tuturu le sɔ tsã, ewɔna même chose. Sigbe funɔ nene ye funɔ ye tuturu le sɔa. Wòle wa takuvi ɖe do si zo me ne kpoa va nu alo wòle awɔ vitukui ɖe kpoa axɔ alɔ da alɔ me ne kpoa anɔ nu me anɔ gbi me kaka mi sigbe leke parce que eɖo minéraux ke le gingembre me. Ɖoa gingembre ewɔna dzigbɔtɔtɔ be nya. Eɖo même minéraux ke le nyi number 1 le gingembre ela taku me. Donc ataku kudo gingembre ma enua be moitié wa libido be moitié wa eɖo huile essentielle ebe huile essentielle la ewɔna nu ke atakua ŋutɔ gbala la o. Wa fie mi dza kpɔ huile essentielle la lo míatrɔ yi ŋgodome ya míanɔ répéter míatrɔ yi ŋgodome míakpɔtɔ nɔ míatɔ mito le tome ne Moulinex le miasi mi la te tui ami tui. Maître Azian le gblɔ enya ɖewo sã ke ye nya yi se kpɔ ŋutɔ tsã wa. Mi va le ɖo vɔvɔ na lo, mi ɖo vɔvɔ na. Eɖo vitamine tsã, eɖo vitamine A, eɖo B6 ke enyɔ ne miabe système immunitaire, egba nyɔ ne miabe agbaze. Eɖo enye antioxydant nyuie ŋutɔ, ke enyɔ le edzrana côté nuke woyɔna be collagène. Collagène ŋɖe be nya e renforcer na miabe vaisseau sanguin le santé be côté wa, lãmesẽ be côté wa. Ne wonɔ fatigué bia ntsa ma wɔ cadeau ɖeka ne miatɔ. Misɔ ataku. Miasɔ petit cola. Miatui na secret vɔ wɛ. Miasɔ petit cola. Miatui. Ye miazã matin. Mialé miabe kodzo kuku daba ɖe abɔta kpɔ ɖa be ɖe womava nɔ bia mi se be ɖe. Nuke mi ɖu gbɔa, ame kewo ɖu akume ku nɔviwo kekeŋa, gbɛtsɛ mi la ɖu akume lo. Agbledzitɔ akume wo ɖuna. Ne ŋu ɖu akume gbɛ be da agble wa, kodzo ya la da wɔ ya, daba la da wɔ ya. Ye wova sɔ atakuku do petit cola wa tsaka sɔ wɔ poudre. Yo gativi ɖeka ɖo nume kpo wele nume nɔ ŋutɔ le dzi ha kodzo ya le abɔta nɔ le yi kaka la eɖo agble me eɖo ʋume nɔ. Ne miatrɔ va ka dzi miava gblɔ na mi be ɖe mi ɖana dzi le ka ya dzi alo mi ɖana dzi o ma. Donc mi ma te gblɔ ataku be nya vɔ. Côté spirituel la, mi gba ɖu ataku mia gblɔ ya na ame ɖe o lo. Mi gba ɖu ataku. Tututu kpa ba nɔ nu me na mi kpa miasẽ kpe na me. Misagbedɔ amea. Ataku be power ele profond. Très très profond. Ne wo yi asime fifia, gbe ɖe ko gblɔe ne san Romeo. Asime fifia wo ya ƒle atakua, mɔnɔ akpa ɖe ɖo tome na ataku satɔa. Anɔ kpɔ à gauche à droite ba ame ɖe le se dza prononcer ataku. Nya ŋkpɔ teƒe nya dza ƒle atakua ŋkpɔ teƒe amewo le funu ye ŋvia mama. Ne nɔ sa atakua ma amewo dzo va le kpɔ. Ne sa yi be ebe ne sa yi de asi na atakua ye be fi ame ma tɔntɔ ke le sa atakua ɖe nya ŋke be wɔna. Ebe amewo va ƒle na ye gbe wɔn be wɔ gbabe koti akpo ye dzi wɔna ye ɖo tɔntɔntɔ dzi le fi. Ama fi nu ka ataku wɔna ye nsɔ site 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 ne. Ebe yɔ papa akpe nɔ kaka. Embe ke ndzo fiɔ fiɔ ŋgba ŋgɔm be ŋgba sadomi ke ro mi hiɛ. Gbadzo lɔ kɔ ɖe axɔme ŋutɔ ko fa mi yɔ adzo nɔ zɔn. Nɔfia me ko va le ƒle abe ɖe ewɔna nu ya ewɔna nu ya. Ne mia kɔ mia yi kɔ. Ee gamea ŋ sugbɔ. C'est ça. Ma da ti côté gbogbo ɖe ne maître azan le. Romeo le gom te o. Mle ŋutɔ da ɖe vɔ. Ada ti Mi da kpe nɔ keku da ma uzan so kpali mi ke gba wa so de kpe ke wo mi le gblɔ. Ke mo ma ga trɔ va bifalo gbɔa ma dzo nɔ maître azan le gbɔ ze ɖeka ɖeke. Mi be atakua nu nyuie ɖe be nyi ame sia ame ɖo na nɔ ɖui. Ke mo ma biɔ si be lewo la ɖui ɖo nɔnɔme ke mo la nɔ ɖo nene wo la te nɔ ɖu le kɔsiɖa me ma. Atakua nyɔ na ame ka ɖevi fɛa amegã xɔa so gɛ me wo la te ɖu ataku. Akpe. Atakua ele si be Mawu nya nene. Menye be Yesu Kristo be nya o lo. Mawu nature ŋutɔ be nya nene. Ga ɖe kpekpe gamea la te aɖu ataku. Epe ɖe kpekpea. Ƒe ɖe kpekpe. Ɖevi ko dzi egbegbe tsã. Egbea mate dze. Vɔ ne kpɔ be ɖevia ŋutɔ dze nuɖuɖu viɖe viɖe koa, miate nɔ vitukui vitukui ɖe ɖe nuɖuɖu me nɛ. Tso gaƒoƒoa me kea, ele dzra yi be susu tsa ɖo, edzrana susu tsa ɖo na ame lo. Edzrana susu tsa ɖo na ame. Ela na ke ɖevia la ɖo ŋusẽ ɖe eɖokui me. Ataku le gama, ne le le dzi, woyɔna nu ɖe ɖe français me be calcium. Ewa. Eɖo Nyɔna na ƒu me nyuie ɖe. Keke, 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 keke. Nu ka ta ne mídze ƒle Biblia asi be mi me mi me kpena ŋu mi ƒle ataku ko míakpe ŋu ɖo ya? Ataku nye nu xɔasi ŋutɔŋutɔ ke ame ɖe kpekpe. Míaƒe tɔ gblɔ vivia be nu yi dzɔ dzi ne tsɔ wue nye be míabe ʋu yiwo ke le lãme ne mía ɖeke megbe ŋu ɖe ataku gbɔ be womazã o. Ame ɖe kpekpe la zã ataku. Ame ɖe le kame na mi si be asi ɖe gɔme míaxɔe keŋ gbɔxɔe ne maître ba dze dzi. Allo? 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 Nyatɔ mi ɖiɖi volume ne miabe mɔa keŋ gbɔxɔe. Ah, monsieur Keku. Ah, esi bebe nu le mia gbɔ. Maître Aziale. Ta ataku ɖe enye nu xɔasi ke be mi magbe nu le gbɔ. Taku be dɔ wo sugbɔ. Kafla ne wo ŋutsu le ɖevia me le tsitsetsre ŋutsu me oa, ataku le gbɔwoe. Gbatsi dzi o. Bia be aleke wo la zɛ ɖo. Ŋka ŋka kple ŋka wo la zã eye ba nenema. Nyɔnu vidzidzi le fu ɖe nea ataku le. Leke wo la wɔe ɖo. Eka kple ka wo la tsaka o. Ele. Nu yi ta ye tɔgbuiwo no dza ayɔ gbɔgbɔ ɖe alo wo dza wɔ neneƒe nu ɖe ko wotsɔna ataku dena nu me. Ɖunɛ tena neneƒe nua keŋgbe gblɔ nea wotsã wo ŋutɔ wonya. Wonya nu se yi ke le si. Megblɔ be afada gãgãwo wonya nu yi ke nye ataku. Ta míwo tsã le gia mi hiã na ataku. Ke míazã ataku. Vɔvɔ manɔmetɔe. Míatrɔ yi ka yi. Allô? Allô? Bonjour. Bonjour, Rémo, comment? Ça va. Adjudant chef Yerima. Ah, Romeo, ouais, on a pas quoi? Nye ŋkpɔ ɖui kpɔ fi gbɔnda tɔ dzia, nye mi ɖui kpɔ. Ouais, tu m'as dit ça, tu es comme ça, là, on doit pas quoi? Enjɔ, biabia ke le mia sia mia yi tsa tsa tsa. De que va? Non, mi fɔ nyuie ɖe. Ndogbe na les grands, je les salue. Mi xɔ gbe nɔ. Mbele. Mi le se ŋkɔ. Be atakɔ dzeɖo gblẽ kɔ ɖe le kotokoto me ma. Eye kpoe mi miɔ na mi ɖe ɖa te kpe ɖe mia ŋutia. Ya mi miɔ. Alo kablegbe mo kotokoligbe mo mi miɔ. Nye ma nya kɔa. Ah, mi miɔ va na mi ɖe nya la te fiɔ mia la dɔn mia dzi ŋutɔ. Yorùbá mo nye kotokotɔ nyia. Va ŋlɔ be gbea vi ɖe kpoe. Mɔjɔ ɖoɖo. Adjudant chef Jérémy, à bientôt. Allô? Allô, bonjour. Bonjour, Davito. Bonjour. Yolo. Degbela. Míatɔ mu do gbelo kú vovo. Mi xɔ gbelo. Sɔmi dɔ lo. Ezɔ lo. Ɛwɛ le dɔ dzi. Mawe. Atakua ye ko wa mi gblɔ lo. Ataku be ƒeƒle de wɔna ŋukpe. Enye nyɔnu ti ƒome ya si me ma mi wa ƒle atakua. Enuwo nene mi mi te ƒle ne o lo. Parce que ŋɖo lia, enyi be míabe dzidzimewo ba nɔwo zã nea, ena mi kpɔ ne nyo lo. Ne ame ɖe yi nua ƒle gbɔ kɔa, nugbãwɔtɔ ya ke ya te la ƒle ya nu la nɔ kplɔ le gbɔ. Ame ya susu ke me ya nɔ kuso ŋuti yi tiɔ. O nyɔnu ya taku ƒome kple na lo. Wa ena be mi dzo gbɔdzɔ na le fi ba kolo ko gblẽ ɖo fifi ya mi se. Mbe ma ma biɔ se bena le nyɔnu ke si fu le la te zã takua. Non, nu ke nyɔnua dza zã takua la sɔ wɔ le condition me, ok, mi bia taku nyɔ vɔa. Ne di be ma biɔ se parce que mi be ne mi vo kudo petit cola. Ela na mi ŋuti. Voilà, mais Vɔa ne fu le asi woa, awɔ ne fu le asi woa, mélange wɔm le Ɔla va kɔ me na mi zã ɖe ya. Tsaka tsaka ɔla va kɔ me na mi zã ɖe ya. Ok, voilà, on les dalo ya, on la tête Problème de kpe ŋutɔ mu le la zã fa. On les voit plein gota ya ne mi zã ya. Une semaine à bien. Sigba asɔ ame ve kpo asɔ do nu me anɔ ɖu ŋdeke me ŋdeke mea ne wɔ kɔsira ɖeka kpa anɔ te. Il faut stopper. Kɔsira ame ve ŋgbe do mea agbegba trɔ wɔ nene ke fa. Ok. Akpe. Yo. Keke ane nyɔnu. Ne dzedzi ne mia tsã. Maître Zale atrɔ kɔ teƒe ana mia nɔ anyi ɖe be ne ame ke si ƒodo le alo fu lea ne be la te zãe ɖo. Akpe kaka. Atakuku do petit cola alo ewo ku ke mi le gblɔa menye nyɔnuwo tɔ yo. Ŋutsu kewo le ɖo gbɔdzɔgbɔdzɔ ɖe ŋutsu mea, woawoe hiã ne ataku kple ewoku alo logbo. Petit cola ŋkɔe ma lo. Woyɔnɛ be logbo alo woku. Nyɔnu si ave tsɔ logbo alo petit cola kudo ataku anɔ ɖua, eyi gbã ne efu le si ke ŋgɔ le ɖua, nenya be edza sre ʋua ne yi, ʋua dza sre. Ela gblẽ fua. Vɔa ataku gbɔlo ya, nyɔnu ɖe kpekpe te ɖui, efu le asi o, efu mele asi o, la ɖui. Ela gba dzra nu ɖe ɖo ɖe ɖevia ŋuti. Gbã ne efu le asi o, le ɖu ataku kple Miasɔ asɔ da ɖe fún kɛn gbɔ. Allô? Good morning, Romeo. Good morning, James. I'm doing fine. How are you? I'm fine also. Okay. Aƒetɔ nye mo do gbe nɔ lo. Xɔ la be. Lẹ́tìrà sí alẹ́, ọ̀ fi dé. Oh, kore de mo ba do anglais ba fira gbe me do ne ta ma gbɔ dzi ɖe. Ekpɔtɔ dans 12 heures fi ọ̀la dé fa. Keku da wɔn zan akpa ne me mi do gbe nɔ, mi do gbe na ame sia ame. Egbea mi le gblɔ ataku be nya, ame sia ame dze si ataku kple. Míame ɖewo mi yɔnɛ be ma ŋkɔ fi ɖe baba ɖo ŋku dzia, ŋkɔ le si hame hame. Wa Piment de Guinée. Enya be ame ɖe mi yɔna be adzivi. Adzivi nye ame dzesi ne tsugba. Adzivi. Eli xoxo ame sia ame le zazã vɔa mekpɔ be nu vevitɔ yi ke etsi amewo la ɖo to vevitɔa ne meta zã le wòfa lãme le xoxo ma nu ke woaɖo to vevie nye be ale yi woazãe vi ɖe nu gbogbo ko le mea ne woalé to ɖe ŋuti elabe mi susuna be ame yiwo wɔna nu yiwo ke gblɔ yi mi meyɔna be menyo oa alo wogblɔna be wonye vevutɔwo zãnɛ. Ɔɖo kple nu ɖonyo Mawu wɔ da ɖe ke vi ɖe nu geɖe le ŋuti. Ta nya yi megagblɔ nya ɖeke le ʋegbe me ku ɖe ma ŋuti elabe aƒetɔ nyo ɖo la gblɔ ma vɔ kaka ma do gbe ne angliatɔ englishitɔwo. Ne mi yɔnɛ be woyɔnɛ be alligator pepper. The alligator pepper is one of the fruit that mostly grow in West Africa, which we know Sahara area. But pointing out that what we can gain from alligator pepper, some of which we know that is something that prevents and cure infectious disease, not just infection, but infectious disease, as well as treatments of wound. When you have a wound, there's a way you can apply alligator pepper to cure the wound for you. Also, alligator pepper go ahead to help men suffering from premature ejaculation. If someone is having a premature ejaculation, and also to improve the semen or maybe the sperm of the person for it to be able to give or to impregnate a woman. Alligator pepper is another thing we call is a aphrodisiac. Many people go and buy drugs in the market so that they can go to be strong. Alligator pepper, if you know how to use it, it will serve as a manpower for you. Some people in part of the world eat it with cola, which have so many benefits. Mm-hmm. Alligator pepper, we can know so far, is something that almost everyone has to take care of, because when today everywhere we hear a higher blood pressure or BP or low blood pressure as LPP, please, alligator pepper is there to regulate, not just to take care of the high one, but it do both of them, the low and the high, it regulates your blood pressure. So it's something that we really have to know how to use. Then when anyone wants to use it, to contact our naturopath, Buffalo Lampe, as well as the Maître Ajale. Alligator pepper, go ahead to help us to have lose weight. Alligator pepper, like I said earlier, erectile dysfunction. If someone, a man that cannot be able to raise up very well, alligator pepper is there. It's going to boost his own testosterone. That is which I mentioned earlier, the sperms. Alligator pepper is known as an anti-diabetic property. It has something inside that a diabetic person also can benefit from. Not just only that, when it comes to poisoning, maybe poison, alligator pepper is there. Wow. When you talk about antibacterial, people don't really know that even though you want to wash maybe a vegetable now, you can grind alligator pepper, put it inside the water and wash your vegetable inside. It's going to kill the bacteria that will be on the vegetable. We said earlier that it cures wound, which means that it works on our skins. Anyone that has skin problem, approach those that can help you, to guide you how you can go to use it to cure, to have your skin problem treated. When we come to our stomach, or our intestinal problem, alligator pepper, despite being hot in some parts, can be used to take care of a wound in a stomach. Some people have allergies. Alligator pepper is there for them. So please, as I said earlier, the most important thing I want to tell people is that alligator pepper is not diabolic. It's a food that's created by our Creator Jehovah. Please, let us listen to our men over there. Guide their number, call them. They will help you to make good use of alligator pepper for the benefit of our health. Thank you all. Merci beaucoup, James Zudi, pour toutes ces informations à nos amis anglophones. Vous nous appelez sur le 92 03 60 31 ou le 97 24 26 26. Allô? Bonjour, monsieur Romeo. Bonjour. Yoko, Mivado. Mivado, la carton rouge. Ok, Ndobene, Nyakoto, le coup. Oh, Bedona, Mewa. Ndobukundema, Kibio, Nyarete. Atakwade tiebe veje sorabiare sorabi tiebe 1 litre wade atakwa akpane ne nyaki sokore mema nyaki ntia nyaki matrobio anyi be nka oda so eso anti se doko bobe e kona dome alo adome du to sa inanti ne nyeto anyi be wa fion ko maso ahaso chaka wa pasu ahako da be so mi nya ba ha nyo alo gbegbele o. Oh, so, nyento nye jabe sele kaka kunero akwe. Enyo o be adome alo. Ah. Ola fion tamion, ola fion ke o ma so ha cha cha ke ofa. No so ta kwa mo ba do point bas. Muhiã. Ah, ok. Wobe muhiã ha. Ok. Egɔ be aha tsã no mía nunu etsã gbadzɔ gblẽ na ame ŋuti mi fiɔna nu ke ɔsɔna aha tsã na ke o. Ok. Enyo akpe kaka. Yo. Allô. Allô, Bonjour. bonjour. Eke mi le Mi fɔ nyɛ ɖe. Tɔ ndo na mi sia mi. Oh, gbeɖegbe be dɔ. Nsena kɔl ka sia ka ne ke bi na ta. Awo, Adjara. Eh. Oui, zɔn. Mi sia mi fɔ. Ame sia ame fɔ nyɛ ɖe. Bena de. Na bile do mpo na muto le dunu. Ne ke la to zɛn atakua do. Abile do mpɔna miam te le ɖunu o. Eh. Enyo. Wola gblɔ vi ɖe nɔ vɔ no gba dzi be agase nukɔme kuku nyuie ɖea mi la da asi nɔmba ɖe ne wɔnagbe kpakpa yɔ nɔmba wa. Yo ame ɖe tsa biɔ be ne ko yɔna ataku le kotokoli gbe alo. Ɛhɛn. Abalu tsangai. Abalo tsanga eba tsanga mia be bese wa abalo tsangai. Eh. Ahan, comme piment de Guinée. Abalo Tchangai. Abalo Tchangai. Merci beaucoup. On va prendre quelqu'un d'autre. Allô? Oui, allô, bonjour. Bonjour. Oro egbe doa. Degbe la. Do gbene mi apetɔ ko le kuna keke alo. Yo, xɔe na mi lo. De koko ne di be wa fiɔm de la. Sans tɔnye sɔna taku dan dat ame kɔna si ɖe dzi ne mi ɖo constipation. Atakua nde kuku le kudo akpa etrɔ nene be sɔ do na atukpa mea. Nua de na graine ale me. C'est ça. Graine nɔ ne mo. Do na atukpa me va nye nunyana bena nene sɔ mo ame mo ame le di tsɔ le di fɛn me va nye nya atakua akpa ne ke sɔ do na atukpa me. 1 litre ba atukpa me. Nya be ba atukpa me be sɔ do na. Ba ne mi do ne mi du nu ƒodo da tsi na mia ekui na mi. Ne nu na. C'est ça. Sɔma be nye nya nene ke be sɔ do na atukpa me di ma biɔ miaƒe tɔ le fun bena ɖe nene mi ɖa te sɔ do atukpa me ma. Eya egba sɔ nyabuva ekua mle o akpa ŋutɔ. Atakuma kpare, c'est un médicament. Atakua ŋutɔ c'est un médicament. Les feuilles, c'est un médicament. Les racines, c'est un médicament. Ataku, sa puissance, hein, ça fait même peur au maître. Je te dis. Oui, allô. Oui, Roro, Mbenade. Ataku be kwa de depuis 25 ans ne are. Ne mi obe miato mi fiona mi le funu bena. Ne mi le ndé gbogbo gbɔ susua ena na dɔlele atakua ne mi na nɔ duya de chaque jour are. Nkeke ne mi la wɔ kongba mi la tɔ te kongba la tɔ du sebe ke plingo ta mi fiɔ mi bena. Une semaine la tɔ te kpɔ. Miagba tɔ. On a continué fifi bien. Moi, je vais aller sur le plan thérapeutique, scientifique. Si c'est pour traiter le problème de ballonnement, d'éjection, à coup, tu prends 5, 10. Bon, 5 ans, graines, les graines. 5 ans, vie que le blanc. Moi, je dis parce que et nous, 5 ans, vie que le blanc. On m'a soit takou, on soit donné on l'a soit takwa, on l'a tué. À cause de Dieu, soit infusion. Ola ne sora bi kopo vi ka mama mama yebela no alo gati cuere a kemiso duna no a soupe yebela za fifia amakele di la zan taku régulièrement nos zan taku régulièrement 7 jours après on l'a noté une semaine après tu reprends encore ça devient pendant 7 jours. Bon, à partir de 20 ans, on l'a tes atakwa 10 fa les graines moni ku goro goro to on l'a tes 10 fa pendant les 7 jours après, tu matin, midi, soir ou matin. Non, alors, une fois seulement par jour. Pas matin, donc ça fait midi, 10 soir. Par jour. Voilà. Soit tu as mis 2, 2, 2. 10 jours, stop. Voilà. 7 jours, pardon. Stop. Nenibe oni A+, yo donne un problème, c'est-à-dire, c'est aussi les groupes sanguins. Nous, on donne un problème, surtout les A+. Au moins, on sort 10, on a sort 5. O plus, c'est le tubo. Et tu sors 20. Problème, bon, surtout les O. Les O. Que ce soit plus ou moins. Ou moins, c'est les tubos. Et tu sors 10, et tu sors 20. Problème, là. Voilà. A plus, ma, même chose, non, traitement, non. Atakuare, Roméo, ça fait peur. Je dis, ça fait peur même aux maîtres. Quand je dis les maîtres, c'est-à-dire les initiés. Nous sommes Atakugbalo, nous, nous, pompons de vieux, mais elle a vraiment. Ça, Ataku, ça fait peur. C'est raison pour laquelle, émission, il y a certaines choses qu'il faut dire quand tu fais des émissions. Il ne faut pas jouer avec les graines, cette graine-là. C'est scientifique. Quand tu manges à Takuantokbalopo, nous souhaitons gomer, hein, sans les hommes, ça toi, t'en as. Tu ne seras pas touché. Je parle encore devant, c'est-à-dire, donc Ataku, ça fait peur aux maîtres et aux initiés. L'épice là même, la femme africaine a honte d'aller au marché pour acheter Ataku. Alors que la femme européenne va au supermarché pour acheter Ataku. Il faut renverser les choses, Roméo. Il est temps qu'on dise la vérité à nos soeurs et à nos frères. La femme de, toi qui m'écoutes en ce moment, va au marché fièrement, va acheter épices qu'on appelle Ataku, parce que c'est un médicament pour ton mari, pour tes enfants et pour toi. Donc, si toi, tu ne veux, si ta santé ne te concerne pas ou la famille ne te concerne pas, ok, il faut avoir honte d'aller acheter ça. Mais moi, je vais au marché fièrement pour dire que je vais acheter Ataku. Même là où je vais acheter, la dame là me dit, le grand nom du monde, je m'en fous, oui. Je ne suis pas Hounon, mais je sais ce que Ataku me fait. Mais si ce n'est pas là, vous allez m'appeler le grand sorcier du monde. Appelez-moi le grand sorcier du monde. Et je vous dis encore une fois que la sorcellerie, c'est une science. Il ne faut pas qu'on nous détourne pour faire autre chose. Non. Le génie Imhotep, qui a inventé la médecine, qui a créé la première pharmacie au monde, soit Ataku soit de supermarché, les Blancs l'ont appelé le génie. Donc, si tu sais utiliser Ataku, tu es un génie, Roméo. Maître Aziale. Foufou. Kenya so pour tana. Eh, Ataku nu yare. Eyo a mi apoto gblɔ be mi ma te gblɔ yi be nya ɖewo ɖe emɔ ya dzi o. Eh, Ataku enye atikutsetse yi ke yitsa ŋutɔ le ɖokui si. Ekpena ɖe mía ŋuti. Yi be dɔdaƒewo ko míate agblɔ. Eh, yi be nugblẽƒewo ya mi ma te agblɔe o. Ne le be Ataku ne kpe ɖe yi ŋuti ya, dze agbagba ŋkeke sia ŋkeke ya wòmɔ ekui ɖeka tetea nenɔ ɖo nume nɔ. Atsɔ nɔ kplɔ ɖokuiwò. Enyo ne mi be míazã. Ye ko míate agblɔ. Megblɔ nu ɖe bia be ne nyɔnu ɖe, ba ame ɖe bia be ne abi le fu ɖe nɔ ɖe, Ataku aleke wole ase be awɔ abi nɔ ɖo ma. Ame aɖe tsɔ Ataku ekpe ɖeka, Ataku nka, gusa ɖeka. Ne ba dzi dobotsi ma kpa si bo mɔe 49 nene, ba tui kui, anoe. 3 jours, ŋkeke tɔn ne gba wɔe. Ne wɔe zi eve alo zi tɔn le semaine ame alo míakpɔ. Ne trɔ va mɔa dzi, ne va gblɔ nu yi ke be kpɔ tso me. Vɔ menye ŋu ba wɔ kɔn tsɔ nɔ yime o. Parce que ne le le wɔe nenema, le le manque ʋu ne ɖokuiwo dza. Parce que abi tike ye be nyi directement ne dɔ gbogbo ɖo. Ne tsɔ dobotsi ame ɖewo yɔna be sro. C'est ça. Voilà. Yɔrɔ be zogbeti. Zogbeti. Ye ba makpa blane vɔ asieke. 29. Alors, 49. 49, ouais, oui, 49. Blane vɔ asieke 49. Parce que ne ame aɖe na recette ɖe alo ame aɖe fia nane, ye be préciser alo da ŋkɔ ɖe nombre ɖe dzi be nu zea, amea nya nu yi ta be gblɔe nenema ɖo. Ne le wɔe nenema, eyi ŋkeke tɔ̃ megbe le agba wɔe nenema. Ŋkeke tɔ̃ megbe le agba wɔe kɔ, ne wɔe ŋkeke asieke kɔa, nɔ te. Abia le fu ɖe ɖe dɔme na woa, ne gba wɔ nu ya ke kɔ, ne le agble míase. Ataku nye nu nyui yi ke míazã akpɔ dzidzɔ ɖe mía ɖokuiwo ŋuti. Ame aɖeke ne gba yi asime, ale mi woyina asime va ƒlena Biblia kpɔna dzidzɔa, me sia ame ne yi asime va ƒle ataku va kpɔ dzidzɔ ɖe eŋuti, va tsɔ va aƒeme. Ne wobe yewoazãe, yewoatsɔ axe mɔ nɔ dɔlékuiwo, menye be yewoanɔ te be dɔlékuia ne va keŋ gbɔ yewoava zãe oa, ne woyɔ numeroa, míaƒe tɔwo le ka dzi gasia sia game. Le yewo la zãe ɖo, le yewo ma zãe ɖo, nu yewo la tsɔ zãe, nu yewo la zãea, míafiɔ. Wozãna ataku kple tsi, wozãna ataku kple netsi, wozãna ataku kple, Miel. Enyi tsi. Wozãna ataku kudo le jus de la canne à sucre. Nu yi le dza wɔ kple nenem ƒe nua, yi ŋuti mi le nua gblɔm na ɖo. Menye be mi le gbɔgblɔm be ataku dana dɔ, ekpena na ame ŋuti kɔa, wotsa le fɔm de kɔ alo ataku akɔ ɖe nu ma nɔ ɖuɖum wuya wuya wuya. Eve wu atade lo. Très bien sûr. Eve wu atade. Ne menya wɔwɔa, dzidze alo sikɔsikɔ kɔ aɖo me nɔ, ok. Kɔ aɖo me nɔ parce que atadea ne le ɖui ne vo sugbɔa, egba ɖena fu ɖe míabe lãme. Ŋɖe kpekpea ne le gbe ze sugbɔ wu kɔa, ala ɖe fu ɖe lãme nɔ. Enyo, ne mi dzi agba sen gɔme sugbɔa, míayɔ nɔmba ya. Avant de terminer ou avant de donner mon téléphone, j'ai un petit conseil, Romo, quelques secondes. Ataku doit être évité pendant la grossesse, surtout les 3 premiers mois. Pour ceux qui nous écoutent, les femmes surtout, si vous êtes enceinte de premiers 2, 3 mois, il ne faut pas utiliser ça. Ataku est bon, mais aussi avec ses inconvénients. C'est ça. C'est la raison pour laquelle il faut maîtriser la posologie de Ataku. Mon numéro, c'est 93 22 45 49. 93 22 45 49. C'est le numéro de Buffalo Lambert. 93 22 45 49. Je répète, 93 22 45 49. Atakwa, enu ɖe be nya eɖi vɔvɔ̃ si ba ɖeke ame sia ame le gblɔe be ne woda be ƒlea wo ŋutɔ tsã vɔvɔ̃ nanɔ ɖo. Mi ŋsi o, vɔa vi ɖe ke míatse mía tɔgbuiwo fiɔ mía enyi be ne wo ke se wobe ataku no sɔ do nu me gblɔ nya ɖe ame tsɛ la ɖia, ne wòve mɛ kpɔ wòwɔea, nu ke la trɔ so eme va na wò ŋutɔ wò nyea o. Ele si gbe be bɔl be nyi. Ne wode be va ƒo glia, ela trɔ va na wò. Ŋutie shishiɔ mía ame sia ame zãna ataku. Vɔ eya wole fiɔ mí ɖe ŋkɔ lãmesẽ be akpa dzie. Vɔ ne ŋutɔ be asɔe asɔ va wɔ nu gbegblẽa, ke la va to so eme na woa, eya ŋgba kan mí o lo. Eya dzi ye míada asi te ɖe na egbetɔ. Mí be mí nyɔ lo ɖeviwo ko mí nyi vɔa vi ɖe ke mí kple ne mía tɔgbe gbɔa, eye mí va le fiɔ mí lo. Mído akpe na Théo Ajavon qui conduit mí. Eloi Madovon derrière la caméra, moi c'est Romo Yetor. Bonne santé à tous. Au revoir.